faire une nouvelle vidéo sur Minecraft. Puis on va faire la machine la plus bruyante du monde. Essayer de faire la machine la plus bruyante du monde. Je sais pas si ça va marcher là, mais bon, dans la dernière vidéo, il y avait... Excusez, c'est pas par là. Dans la dernière vidéo, bon, on pourra aussi faire comme... Excusez. Dans la dernière vidéo, on avait fait comment faire trois variétés de cloques. Puis
J'espère que ça vous a plu. C'était Angelique. Bye bye.